Skang thale Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphai ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mung se chumari bai brouh mai phlai tong thou. Ino bo khe Isor ni kautma sam thalaima khaphang uaingsouhmo le, takhu keha no kabomo se. Abo le tma sing khe, kauphi phrungnai, false teacher rao no chung brekhe sini khouh mai nai. Kauphi duari rao no chung brekhe sini mai nai. Kauphi pastor rao no, kauphi phrungnai rao no, abo no chung brekhe sini mai nai. Nai di, tini kautma le chung bari nangthouhmo kautma se. Chung Christian khathoinai rao no chung bari sini nangmo kautma se. Are mi nang no ang kabo ou, yaphang chomchu douh thor ye phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo, Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kabo ou. Are skang se chung kathing thai, Bible kautang pore chung phai gana. Khupor kaham Mathai bsung 7 ni tang 10. Kauphi phrungnai duari rao ni khe ye tikna ong di. Brao le bera pku thu ye se nrao ni thing yo phai ou. Himba brao ni bsing yo le suikhu dei kitri sei. Aro pore khe chung srai khe mai ha, bo kautma le Jisu Khristo bung sakhouhmo ni kautma se. Bung tikna lari ou, khathoinai rao no tikna lari ou. Kauphi duari le brekhe phainai, chung ro srai khe sakhouh khnari ou. Brekhe phainai? Kauphi duari le abo suikhu le, suikhu ni chehara la le phai ya. Suikhu ni rubo la le phai ya. Abo Soitan le, bini Soitan ni rubo khe le phai ya. Ongbrao nang khe le phai ya. Khathoinai rao no skri ni, khathoinai rao no sokhaih chá ni. Brekhe phainai ha sing khe, khathoinai mthoh ni ong ye se phainai are. Phrungnai kaham ong ye se phainai, kauphi duari ong ye se phainai, pastor ong ye se phainai, evangelist ong ye se phainai, khathoinai mthoh ni ong ye se phainai, bera rao no soih chá ni bera pku thu ye se phainai, bsing yo khebu suikhu are. Are mi se chung bari chung tikna nang ou. Skang chi se Jisu Khristo chung no sasaopai tong ha. Christian khathoinai rao no, bera rao no soih chá ni, Christian rao no soih chá ni, Christian ong ye se phainai, phrungnaiha ong ye se phainai, duari ong ye se phainai, chung bari tikna nang ou. Nai di chung siatma. Bo kauphi phrungnai rao, false preaching ba false teacher, false teaching no tui ye, smai kta wo chung nai ha sing khe, pah boi yo se se ou. Philemon boi ni khui ye. Sadhu Paul, Philemon no chithi hoihmo kra chu se se ya. Himba tre le, chung Mathai pore pho mai ou, smai kta wo le pah boi yo se mai ou. Kauphi phrungnai rao no tui ye, Bible chung no warning ri sa ye phrungsao tong ou. Are mi se chung bari chung tikna nang ou. Chung buktui le, kaugboino no phrung tong mi, buktui le kauphi no phrung tong mi, chung skaoh ni rung ni nang ou. Chung brekhe kauphi duari no chung sini mai nai. Chung brekhe kauphi phrung tongnaiha no chung si mai nai. Are hing ha sing khe, abo ni answer le simple se kláima se. Tma mi sing khe, chung kauphi duari no chung brekhe si mai nai, abo ni answer le Bible keha chouh se. Bible keha chouh se. Bible no se chung kaham khe chung pore nang nai. Kaham khe Bible no chung sini nang nai. Chung Bible no kaham khe sini khe se, Bible no chung kaham khe pore khe se, chung kauphi duari phrung tongnai rao, kauphi phrung tongnai rao, false teacher rao no, false preaching khe tongmo rao no chung kaham khe chung si mai nai. Tma mi sing khe, Isor ni kauthai le chung Bible pore khe chung mai ou nai. Khe chung Bible kautang pore chung nai gana, Isor ni kauthai le asuh jora phainang ongmo no chung nai gana. Second Timothy bsung 3 ni tang 16, tang 17. Joto sasro ni kautma se Isor bai dagi yag ye soi yagmo sei, phrung thing yo chuhmo bthai, akhe khorai ni, kromo no snam ni, tongmung gboima no phrung ye tuithi ni. Abo bai Isor ni brouh jesuh samung kaham ni baoh ye kasouhmo brouh ongma yag nai. Aro pore khe chung srai khe mai ha na. Joto sasro ni kautma se Isor bai dagi yag ye soimo se, Isor bai dagi ye soimo se sasro ni kautma rao le. Kromo no snam ni, phrung ni ro chung pore khe mai ha, chuhmo bthai, khorai ni, kromo no snam ni. Akhe mangthaoh ya, Isor ni brouh jesuh samung kaham ni baoh ye kasouhmo brouh ongmai yag nai. Kasouhmo brouh ongmai ni panda se, chung no sasro rao no, Kchusoyang Isor khe chung no yaphaih ye ri ou. Sasro yaphaih ri ou, Bible kautang chung no yaphaih ri ou, Isor ni kau chung no yaphaih ri ou. Abo kau wo chung pore ye hahthoi ye chung simi ong sing khe se, abo hamyama no chung kláima khe chung simai nai. Bible ni doctrine rao no chung si tong mi khe se, chung abo hamyama doctrine souhphaimo no le chung bchi somai nai. Bo ni example khe ang samchu tong ou, nai di, rang nokol no sini nai ha sing khe, rang nokol no sini yagma panda wo keha special team snammo ma tong ou. Akhe brao le brekhe ma no study ma khe sing khe, brekhe ma no brao ma snung ha sing khe, rang nokol brekhe snam yag, abo no brao no phrung ya. Himba brao no phrungmo le, abo rang original le, tma tma brekhe snam phi, kma phi, abo original no se, Abo gboima rang no se brao kaham khe brao ma snung ou. Abo original no se brao kaham khe ma snung. Abo original no brao kaham khe snung ye brao simi khe se nokol no le brao kláima khe simai nai. Nokol no le study khe tong nang ya. Mami sing khe nokol le jater jat rao pho souhphai mai ou. Abo no le chung sni nang ya. Original no sni khe se, ong bo le are khe tangmo pho se bo le rang nokol se ye sni mai ou. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, original no no chung pho, gboima mthaima no no chung pho sni nang nai. Bible ni doctrine, Bible no chung self study chung khe nang betha. Chung khathoinai rao self study chung khe, saoh saoh kuthe chung Bible no chung study khe nang, research khe nang, urtuh ni nang, snung ni nang. Bo se chung khathoinai rao, chung abo somoi ri mai ya, Bible no chung study khe mai ya, self study chung khe mai ya. Aro panda se chung kauphi duari no chung sni khouh mai ya. Abo soikhu no chung sni mai ya. Chini khathoinai mthoh wo bera kuchui hahsing ye chung no phil tongnaiha no chung sni mai ya, mo le kma hing sing khe, chung abo original no, Jisu Khristo ni kautma, abo doctrine, Bible ni kau doctrine no chung sni ya ro panda se, chung kauphi duari no chung sni mai ya. Abo dei khe se, o purthimbi yo Christian rao gbangma, kauphi duari rao uklau ruhphreh tongnai brouh gbangma se. Kaham bai hamya no skaoh lamai ya. Kaham bai hamya no skaoh lamai ya. Yar mi chung bari chung tikna nang ou. Chung simple sa thanng sing khe, kauphi duari no chung snima simple ni answer le chung Bible no no hahthu ni nang nai. Bible ni phrungmungma no no chung sni khouh ni nang nai, chung si ni nang nai. Abo dei khe ha se chung kláima khe ye, phrungmo hamya phrungnai rao no, kauphi phrungnai rao no, false teacher rao no, false teaching khe tongnai rao no, false prophet rao no chung kláima khe chung si mai nai se. Yar mi phai di chung Bible no chung hahthu ye chung snunglai na, self study chung khelai na. Khe ma thohphi ya tre chung salaigra na, kauphi duari no snima panda wo kesni point tui ye chung salaima chung khe na. Kauphi duari no chung sni mai ma. Brekhe hing khe chung kauphi duari no chung sni mai nai. Bible ni deing yo chung brekhe sni khouh mai nai. Kesni point no chung salai na. Keha ma le tma hing sing khe, bad fruit hing ou. Bthai hamya thai nai. Kauphi duari rao no chung sni ma le, brao ni thing yo bthai kaham thai yamo ma no nai se. Bible se chung no phrung ou, phai di chung Bible kautang pore chung phai gana. Mathai bsung 7 ni tang 16 bai tang 20. Nrao brao ni tangmo bthai bai se si nai. Busu du ni de nraoba grep bthai ma khau, akhe chápang blung ni de khoichangba mai? Tang 20. Are ong mi, brao ni bthai bai nrao brao no sni mai ou. Nrao pore khe chung srai khe mai ha na, Jisu Khristo chung no phrung ou. Nrao brao ni tangmo bthai bai se si mai nai. Brao ni tangmo samung bthai bai se brao no sni mai nai. Busu bdu ni de nraoba grep bthai ma khau? Busu bdu rao le grep le ma khau nai na. Yar mi ro chung sima le kma, brao ni bthai bai nrao brao no sni mai ou. Brao ni bthai thaimo ma no chung naisuh nang ou. Chung buktui le kauphi duari chung si nai ha sing khe, brao ni bthai thaimo, brao ni samung wo chung naihoih nai nang ou. Brao se kauphi duari ong tong ha sing khe, false teacher ong tong ha sing khe, brao ni bthai thaimo ma hamya ong nai se. Kaham thai mi ya ong nai se. Khoichang bdu tong ha sing khe, abo le grep bthai le thai mi ya ong nai se. Bdu hamyama tong ha sing khe, abo le bthai kaham le thai mi ya ong nai se. Yar mi, abo dei khe kauphi duari rao, false teacher rao ni thing yo le, brao ni thing le gbangma hamyama no nai se. Brao ni tongmung akol wo, brao ni character wo gbangma hamyama no nai se. Criminal cases rao pho brao ni thing no nai se. Rape case de, tete kma case de, murder case de, abo dei ma criminal case pho brao thing no nai se. Brao tma sa, akhe brao ni personal life bo juda ongma no nai se. Bodei khe brao ni thing, brao ni tongmung akol wo hamyama mthaima phrung nai se. Being no phrungmo khe bo kaham no phrung ou, bo se brao ni personal life pho khe abo no samung wo phrang ya ongma no nai se. Akhe mangthoh phi ya brao le kosi ya phung nai se. Brao ni hamyama rao no expose khe ye saphi pho, abo ni kosimo brao thing kroi nai se. Brao thing repent kroi nai se, kosimo kroi nai se. Akhe sasaoh ni hamyama no yachaoh ye la ya nai se. Bodei khe se, brao ni samung wo bthai hamyama no nai se. Criminal case rao pho no nai se. Bodei khe ong ha sing khe chung direct chung simai ha, o, bo le bthai hamyama thai tong se, bo le Jisu Khristo ni brouh ya. Jisu Khristo saikhouh lamo keha brouh ya. Na bo le bera rao no sklih ni, bera kupthu ye, bsing khe suikhung ye phai tong mi sei hing ye chung kláima khe chung si ou. Kenima point no chung nai na. Kauphi duari rao le prosperity preaching se khe nai. Biaram hampanda bai cha chohma asirbad thouhma. Bo prosperity preaching, bo no se brao le central khe ye brao le phrung nai. Aro mi ro chung uaingsouhma le kma, bodei khe biaram hampanda chouh nai suh ye, akhe chachouhma purthimbi tongnang ksa pho chachouhma, asirbad thohma, success ongma, blessing, blessing. Bodei ma no tui ye chouh prochar khe tong ha sing khe, brao ni naisuhma, brao ni central le abo no khe tong ha sing khe, abo le kauphi chung si nai se. Mami sing khe Bible chung no phrungmo ma le, chung le kma no central khe chung le prochar khe nai ha sing khe, Jisu Khristo no chung no naihoih ye central message le chung le ri nai. Jisu Khristo ni tuikhouhmo, bini uaingsouh simo, abo se central message le ong nai. Himba abo kauphi duari rao le, false teacher rao le, false teaching khenai rao le, brao ni naisuhmo central le tma sing khe, biaram hampanda, akhe success, chachouhma, asirbad, blessing, nai di aro chung setma. Abo joto rao le chung mai ya hingmo ni kau ya. Abo joto rao le plus point se. Chung Jisu Khristo no maimo ni deing yo, Jisu Khristo no chung khathoimo ni deing yo, Kchusoyang Isor no chung khathoimo ni deing yo, abo joto rao pho chini thing yo asirbad thuhmai ou. Ma thuhmai ya hingmo ni kau ya, thuhmai ou. Plus point se abo le. Himba chini naisuhthaohmo le Jisu Khristo ni tuikhouhmo chung maimo ma se chini naisuhthaohmo no ong nai. Bo se brao le tma sing khe, kauphi duari rao le prosperity preaching khemo le tma sing khe, tre lugo khathoinai rao no khaka re ma panda se. Lubi khe ri tong se, nang thing yo srabo thuh nai, asirbad thuh nai. Abo panda se chung uaingsouhma, kauphi phrungnai duari rao thing le, betha, brao ni follower bang ou, follower bang ou, brao no ruhphainai bang ou, mami sing khe brao ni message se hampanda, akhe chachouhma, purthimbi tongnang ksa wo chachouhma. Abo message ma panda wo gbangma brouh rao abo no khatung ye ruhphreh ou. Mami sing khe, Bible se chung no srai khe phrung. Phai di chung Bible kautang pore chung khlai gana. Dopharima Timothi bsung sungbrima ni tang 3 ching yo tang 4. Tma ong mi, brouh rao khathoimul gboi kautma no khnamai ya ong nai. Himba brao ni khunju mtaumo no hamri droih ni khe se brao sasaoh ni baoh ye phrungnaima rao no baihthum la nai. Akhe kaugboima no nai yama choungkrung ha ni reing kautma wo bkha ri nai. Bodei ongnaima sal le souhphai se tong ha. Sadhu Pol le srai khe sa ou, bodeima ongnaima sal le souhphai se tong ha. Souhphai tong no. Brouh rao kma, brao ni khnamchumo khunju mtaumo no hamri mani panda wo are sa ou. Kaugboima no khe brao khnamai ya. Brao ni khunju mtau tongmo. Abo brouh rao khunju mtaumo le tma sing khe taoh bo no hampanda, akhe chachouh. Abo no no mtau ye khnani ye brouh rao khabahcha tong. Khe ba abo kauphi duari rao bo abo no tui no phrung ha. Brouh rao bo abo no no khaka ye baihthum ye la ha. Kaukrung rao phrungmo hing ong de ro chung pore khe chung sai ma. Tei kautma rao bai khe kaukrung bai khe ye phirao pai ye tong ou. Brouh rao bo abo no khnani baihthum ou. Aro chung uaingsouhma le kmanai di. Bodei khe, sa khe success, blessing, healing, abo no tui sroh prochar khe, brao ni central message abo no tui prochar khe tong ha sing khe, abo no chung direct chung false prophet hing ye chung simai ou. Kauphi duari, kauphi phrungnaiha, are hing ye chung sima se. Kethama point no chung nai na. Kauphi duari le, sa khe brao le miracle, akhe great sign, akhe wonder, abo no se brao le phruh nai bini. Sa khe mari phruh nai. Brao thing miracle mo no brao phruh nai. Abo dei ma no phruh tong ha sing khe chung uaingsouhma, tma bo ba kauphi duari de. Mami sing khe Bible chung no phrung ou, chung Bible kautang pore chung khlai gana. Khupor Kaham Mathai bsung 24 ni tang 24. Tma ong mi, philnaima Khristo bai philnaima duari baihkhouh nai, akhe mara ktor ktor lih ongmo samung rao no phnuh nai. Mainang mi ong sing khe thir khemo brouh no pho se lama kori nai. Adi ro pho chung srai khe pore khe mai ha, Jisu Khristo sasao ye tong ou, kauphi duari bai, kauphi Khristo baihkhouh nai se. Akhe brao le tma tma khe nai sing khe, ro chung pore khe mai ha, mara ktor ktor rao, lih lih ongmo samung rao no phnuh nai se, are sa. Mainang mi se khathoimo brouh no pho se sokhai ya nai se, are sa. Tei are mi chung uaingsouhma, keha brouh se, sa khe, lih lihma samung no tang ye phnuh tong khe, ba mara rao no brao phnuh tong ha sing khe, supernatural power no ma chouh se, bini phnuh ye tong ha sing khe, ang le bo khe khemai ou, ang le bo khe souhmai ou, abo dei ma joto no phnuh tong ha sing khe chung check khe thai se. Ma bo ba chung no sokhai ni phai tong de. Bera pu thu ye bera no sokhai ni phai tong de, chung ro uaingsouhma se. Mami sing khe, gbangma Soitan ni power dei pho lih lihma samung no tang ye phnuh nai se. Phnuh nai se, ro chung pore khe chung srai khe se mai, Jisu Khristo sasao tong ou, mara ktor ktor lih ongmo samung rao no phnuh nai, are sa. Abo joto brao bodei khe lih lihma samung tangmo le sbo ni phaing bai se khe phola hamyama ni phaing bai se. Chung Phruhsplamo bsung 16 ni tang 14 yo pore khe chung mai ou. Brao khe phola hamyama ong mi lih ongnaima samung no tang ou. Phola hamyama ni samung se abo. Lih lih ongnaima samung no tang ou. Signs phnuh mi, wonder, abo dei khe, miracle, Atma joto no tang ye phruhmai ou. Bo joto no tang ye phruhphi tongmai pho, abo le Isor ni brouh sei hing ye chung uaingsouhma. Kchusoyang Isor ni phaimai khe tang tong sei hing ye chung uaingsouhma. Himba ro chung pore khe mai ha, phrungsphlangmo. Phola ni hamyama bai khe se bodeima samung tangmai ou, are se srai khe aro chung pore khe mai ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma, bodeima supernatural power bai khe sroh chung le khemai ou, bodei khemai phruh tong ha sing khe, abo no le gboi hing ye chung choungpai ya. Kebrima point no chung salai na. Bangma phrungmung hamyama phrung nai se. Bangma phrungmung hamyama, false teaching baihkhouh nai se gbangma. Abo le tma tma sing khe chung Bible pore khe chung mai ou. Dophaima Korinth song 11 ni tang 19. Aro pore khe chung mai ou. Gboima bai gboima no le juda ongma chung nai se. Sothenglaima ma chung nai se. Heresy hing ou. Gboima bai gboima jepho baoh dei mang nai, are se. Jepho baoh dei mang nai se. Akhe mangthoh phi ya, Hebrai bsung 13 ni tang 9, aro pore sing khe chung mai ou, false doctrine. Lama juda akhe phrungmung kta kta bai tuithe kroi yag nai, are se. Bangma phrungmung kta kta dalao sing ye se phrung nai se. Bodei khe se brouh no tuithe kroi nai se. Are se Bible chung no phrung ou. A mangthoh phi ya, dophaima Timothi bsung 4 ni tang 3, aro pore khe chung tre srai khe mai ou. Doctrines of demon, are. Soitan ni doctrine, Soitan ni phrungmung bai khe pho brouh no philao nai se. Khe mangthoh phi ya, Ephesi bsung 4 ni tang 14, aro pore pho no chung mai ou. Winds of doctrine, are. Jang kchao, jang kchao akhe tali krung rao ni philrungmo, phrungmo kau bai jang tuinang yag, jang tuinang yag khe nai se. Tali krung ni philrungmo bai khe jang kchao, jang kchao, are. Abo khe winds of doctrine. Jang kchao, jang kchao, tali krungmo bai khe philao ye, bodei khe jang kchao, jang kchao khe phrung nai se. Khe mangthoh phi ya, Jeremia bsung 14 ni tang 14 bai, akhe Roman bsung 1 ni tang 25, aro pore khe mai ou, kauphi bai khe ya. Kauphi sa ye se philao nai se, kauphi preaching khe nai se. Kauphi teaching khe nai se. Bodei khe se Bible chung no phrung ou. A mangthoh phi ya, Mathai song 24 ni tang 4 bai tang 5, aro pore khe chung mai ou. Deception hing ou. Ang se Khristo hing ye phaina philnaima. Philnaima bai khe se phai ye brouh no gbangma philao nai se are. Deception. Ami sing khe, purthimbi yo gbangma ang se Khristo hing ye philnaima wo phai nai se. Jisu Khristo se sa ou. Abo dei no keha chung uaingsouhma, bisiba South Korea no tui ang samchu. South Korea wo gbangma bodei khe philnaima Khristo baihkhouh ye tong ou. Aro gbangma mthoh baihkhouh ou, keha ma le tma hing sing khe World Mission Society Church of God. Aro ni founder khe Ahn Sahng Hong hing na se. Bung se keha Khristo se. Akhe sasaoh no sa ou. Sasaoh no ang le Khristo se are sa ou. Akhe bini bihih pho no tong ou, abo khe Mother Jerusalem sa ha. Heavenly Mother sa ha, sorgo ni mma sa ha. Abo dei khe se gbangma brao sasaoh no claim khe sakhouh ye tong ou. Bodei khe phrungmung hamyama. Knoima khebu Providence hing ou, abo khe JMS. JMS hingmo ni full form khebu Jesus Morning Star are se. A mangthoh phi ya, Christian Gospel Mission are pho no brao no si ou. Aro ni founder khe Jong Myung hing na se. Jong Myung. Bung pho sasaoh no claim khe ou, ang le Khristo se. Ang se Khristo second coming. Bodei khe se South Korea wo baihkhouh tong ou. Tre keha khebu Unification Church are hing ou. Aro tuithenai khebu Sang Myung Moon hing na se. Bung pho sasaoh no claim khe ou, ang pho Khristo se. Bodei khe se gbangma hamyama baihkhouh tong ou. Akhe tre keha tong ou, abo khebu Shincheonji Church of Jesus are hing ou. Shincheonji hingmo khebu New Heaven and New Earth are hing se. Aro ni founder khebu Lee Man Hee hing na se. Bung pho sa ou sasaoh no Khristo se are se. Bodei khe se gbangma sasaoh no Khristo hing ye baihkhouh nai phai nai, baihkhouh tongmo ni phaima no chung nuh ye tong ou. Sudu bo South Korean chouh se bo, tre tre deso bo, deso bo bodei khe se sasaoh no ang se Khristo hing ye baihkhouh nai gbangma se. Bodei khe se philao pai ye tong ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma no chung tikna chung ong ni nang betha. Bodeima kauphi phrungnai baihkhouh nai se. Kauphi duari baihkhouh nai se. Fake Christian baihkhouh nai se. Cult group, cult group se. Bodeima baihkhouh nai se. Yar mi chung khathoinai le chung betha tikna chung ong ni nang. Chini Kaubru kautma samo tong, taumsa pho khal se ya ching peh ou are. Chung pho khal ni chung bari nangmo ni thaima se. Kebma point no chung salai na. Kauphi duari rao le khathoinai rao no rangkhou poicha wo kase chánai se. Chung Bible pore khe chung mai ou, phai chung Bible kautang pore chung phai kana. Dophaima Pitor bsung 2 ni tang 3. Akhe brao khabaimo bukha tui ye kauphi rao bai nrao no kaseh chá nai. Khatungmo bukha tui ye brao le kauphi bai khe nrao no kaseh chá nai se are. Are mi chung uaingsouhma le kma, abo dei khe kauphi phrungnai rao le, brao le chung khathoinai rao ni sahka wo, rangkhou poicha wo brao le kaseh chá nai se. Nai di ro chung uaingsouhma, brao missionary samo brao mkhaihmo le Jisu Khristo ni ha tore mai ya. Himba abo missionary brao mkhaihmo le, brao ni rangkhou poicha wo, brao doni mani ongma panda wo se brao abo no chouh use khe mi se. Jisu Khristo ni mmung no la ye se brao ni rangkhou poicha, brao ni financial wo brao doni ong thanngma panda wo se brao Jisu Khristo ni mmung no la ou, missionary ong ye brao mkhaih ou. Brao ni abo uklau wo le brao rangkhou poicha se. Aro panda se nai di, prarthana khe nai pho brao le rang bari nai se brao no church brao la ou. 25,000, 30,000 se. Laying hand, bkhrouh tang ye prarthana khe tre rang bangma ri ou, 50,000. Abo dei khe se Isor ni kautma sakhouh nai pho rang. Akhe nini bo panda prophecy khe pho, apho rang, rang sroh se. Je khe brao no rang ma ri nai se, bodei khe se brao le kaseh chá ou, khathoinai rao no kaseh chá nai se. Akhe brao bu charu charu nai. Nai ro chung uaingsouhma. Bini khakchang rimo le kau kroi, khaphoih rimo le kau kroi, saing ya ma bai khe ye. Himba brao le saingkhaoh ye lamo ma rao le, brao le rangkhou poicha no khatung ye se missionary samo brao le tang se. Brao le Isor ni ha no ware mai ya. Himba brao ni rangkhou poicha wo brao mehma se. Brao khatungmo, bo chung pore khe ma le na. Brao khatungmo bai khe, kauphi samo bai khe se kaseh chá ou are. Are mi chung uaingsouhma, brao se charu charu ha sing khe chung uaingsouhma se. Bo le tma kauphi duari de. Abo ministry bai khe brao charu charu nai di, Kchusoyang Isor asirbad rimai pho no, abo keha ministry chasa thanngmai ou, chámai ou. Bo se brao kauphi bai khe khathoinai rao no kaseh chámo dei pho no chámai ou. Abo mthaima le, abo hamyama le uang khe no nai se. Tei sa le khe. Prarthana khe khe rang, brao rang sai nai se. Bkhrouh tang prarthana khe tre kchu thao pha nai se. Bodei khe oyongmo thao, oyongmo saban, oyongmo som. Abo dei khe se khathoinai rao no kaseh chá nai se. Abo dei khe brao bu charu charu nai se. Brao charu charu ang khe chung tikna ma, o bo le kauphi duari se ongma le. Chung no kaseh chánaima le. Chini financial wo chung no kaseh chánaima le. Hing chung uaingsouhma se. Kedouhma point no chung tei chung salai gana. Kedouhma point le tma hing sing khe, kauphi duari wo le prophecy bo khe sao nai se. Prophecy khe nai se. Nai di, kauphi duari rao, brao prophecy khemo bo ba Isor ni kau mai ye prophecy khem de, na le kauphi duari ong ye prophecy khem de. Chung brekhe sime nai, Bible wo chung pha na, Bible chung no srai khe phrung. Kauphi duari no sikhouhma, chung Bible wo chung no samo tong. Phai chung Bible kautang pore chung phai gana. Tuimung Risnamo bsung 38 ni tang 21 bai tang 22. Akhe nung se khapsing yo Kchusoyang samo kauthai ya hing ye chung brekhe simai ni hing ye choung sing khe, are bu duari keha se Kchusoyang ni mmung wo kau saphi ye, abo se abo samo dei le ongphi ya khe, kau klái ya ong khe, abo le Kchusoyang sa ya ma sei, abo le duari se abo no le bakhan ong ye sa mi sei hing ye nung bung no ta kri di. Ro chung pore khe chung srai khe mai ha na. Kchusoyang samo kauthai ya hing ye chung brekhe simai yag nai. Keha duari bung bahcha ye, bung prophecy khe tong khe, abo le Kchusoyang samo se kauthai ya hing ye chung brekhe simai nai. Ro chung srai khe pore khe mai ha li na. Ro chung no sa ou, abo se abo samo dei le ongphi ya khe, mane bung prophecy khe tongmo se fulfill ong ya khe, kaugboi klái ya ong khe, abo le Kchusoyang sa ya ma sei hing chung si ma se. Bung prophecy khemo se fulfill ong ya tong ha sing khe, abo le Kchusoyang Isor ni kau mai ye sakhouh mi ya. Himba duari ha se abo no le bakhan ong ye sa mi sei hing ye nung bung no ta kri di. Are mi chung uaingsouhma, to gbangma duari tong ou. Sasaoh ni mmung ni skang wo prophet hing ye soi ou. Abo dei khe prophecy khe ou. Ada ada khebu khroh khroh khe nungphi thanng ou, ada khebu fulfill ong ya. Khe abo brouh le Kchusoyang Isor ni kau mai ye sa tong de. Kchusoyang Isor ni thing yo kau mai ye sa tong ya ba, bo le bakhan khe sakhouh tong se. Bini bkha choungmo sakhouh tong se. Chung Jeremia bsung 34 ni tang 14 yo pore pho chung mai ou. Bini bkha ni choungmo bai khe se sakhouh ye tong ou are. Amang thohphi ya, Jeremia sung 23 ni tang 16 bai tang 17 aro pore khe chung mai ou. Bodeima kauphi duari rao le brekhe prophecy khe nai ha sing khe, brao le sa nai, nrao kaham ong nai. Brao prophecy khe ha sing khe, sroh kaham ni kautma no se sa nai. Mungha hamya nrao ni thing phai ya ong nai, are se sa nai. Mungha hamya nrao ni thing yo phai ya ong nai se. Sro kaham ni kautma se prophecy khe nai. Nai di ro chung uaingsouhma. Buskang ni kautma no nai se sasao tongmai ma rao ong ha sing khe ba. Sob somoi le kaham pho ongpai nai ya ne. Chini hamyama pho souhphai nai se. Himba brao le abo hamyama le sa ya. Si se si ya ba, brekhe samai ni. Himba brao no khakare mani panda wo se. Ro chung pore khe mai ou, nrao kaham ong nai. Mungha pho nrao ni thing hamyama souhphai ya ong nai se. Bodei khe se kaham no sroh khe se, brao le prophecy khe se, nrao visa mai nai, ma ong nai, chá chuh nai. Bodei khe se buskang ni kautma no brao sasaomo le suru kaham ni bo panda se. Akhe personal bo panda se brao prophecy khe nai. Bible wo chung nuhmo le joto ni bo panda khe se skang phuh ni duari rao le prophecy khe sao. Israel jati ni bo panda wo brao prophecy khemo ma chung Bible wo nuh ou. Joto jati ni bo panda wo se, himba personal bo panda le prophecy khe ya. Bo se taoh ni duari rao le, taoh ni prophet rao le personal se prophecy khe sao. Bodei khe ong tong ha sing khe chung sima le kma. Bo le kauphi duari se. Kauphi prophecy khe sao tong se. Abo dei khe ongnaima rao no le Kchusoyang Isor, chung Bible pore khe chung srai mai ou. Mthoi heh nai se Kchusoyang Isor kau ri ou. Mthoi heh nai se. Bodei khe prophecy khe saonaima rao, bodei khe brao thi fulfill ong ya tong ha sing khe, chung brao no chung srai khe simai bo le Kchusoyang Isor ni kau mai ye sam ya, bini bakhan bo panda wo, akhe rangkhou poicha jugatma se. Abo bung prophecy khemo panda pho charge la nai se. Charge la nai se, are mani prophecy khe sao ya. Nung bung no rang ma ri nai se. Bodei ma rao ong tong ha sing khe chung sima le kma. Bo le kauphi duari so se hing ye chung sima se. Khe snima point le tma sing nai di. Bodei khe kauphi duari phrungnai rao le Isor ni ha wa mai ya. Isor ni kingdom ha torma ni panda bung le prochar khe tong ya. Himba bini kingdom, bini sasaoh saoh kuthai ni kingdom, bini ha torma panda khe se bung le prophecy khe ye, sakhouh ye prochar khe bere khau ye tong ou. Bini kingdom se chu nai, bini authority, bini power, bini rule se ong nai se. Himba Isor ni ha wa mai ya. Isor ni ha wa mai ya, himba bini ha wa ma se. Bung power nang wa ma. Bini authority, bini rule bung khe ma se. Bodei khe ong tong ha sing khe chung sima le kma, bo le gboi phrungnaiha ya. Bo le Jisu Khristo ni deing yo gboi saikhouhma keha pastor ya, keha duari ya, are chung sima se. Abo dei khe se abo bini ministry wo chung sima, bodei khe kauphi duari rao brao ni ministry khemo le, bini saohchari bini bsa rao se abo ministry no chih tuiphi nai. Tre bini le keha pho chance mai ya. Bini bsa rao se abo ministry no chih head ong ye bahchaphi nai se. Bini achaimo takhu rao se abo ministry yo samung tang nai. Tre keha pho phathar brouh le chance mai sing ya. Houhgra ong ye ma tang sing ya. Abo dei khe se ong tong ha sing khe bo le chung sima, Isor ni samung no tui ye tangnai rao ya. Isor ni ha no warinai rao ya, himba bini kingdom, bini ha no wari ni hing se samung tang. Are mi chung uaingsouhma le kma nai di. Bodei khe chung srai khe chung nuhmai Bible ni chung snikhouhmai ou, btui le kauphi, btui le gboi. Bible wo chung hahthu na. Bible wo chung hahthu khe se, buktui le Soitan ni samung, buktui le Jisu Khristo ni samung chung simai ou. Abo no Sadhu Paul le sa ou, chung Bible pore khe chung mai ou. Soitan rao pho se angel rao dei khe ongphi tongmai pho, chung lih ongma kroi. Lih ongma kroi. Ba, brao ni samung wo se mul baihkhouh nai, are sa ou. Brao ni samung wo mul baihkhouh nai se. Keha Soitan se angel rao dei khe phil tongphimai pho, angel rao dei khe beram kuthu ye, chini bsing yo hahsoing tongphi pho, abo soikhu se chini bru le beram kuthu ye hahsoingphi tong pho, brao ni samung hamyama mul baihkhouh nai se, bo chung si. Abo no chung ta se chung lamai ou. Abo no chung sima le kma, self study chung Bible no chung betha hahthu no nai. Chung gboima no chung si tong mi sing khe se, gboi yama kauphi no le chung kláima khe chung simai nai. Khakchang ha no mchinai asa khe ou, tini chung Isor ni kautma chung salaimo, bo thimo bai chámo jora wo chung no mchinai ya khe samo phamai nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ri. Khakchang ha.